Rhys Roberts dyn enw I, a dwi'n rhedeg cell B yn Mlaenau Ffestiniog, neu cell B yn Gymraeg. A mae o'n busnes sydd yn busnes iaith Gymraeg, ac mae o'n cyfuno y celfyddydau, bwyd, diod, llety, sinema a cerddoriaeth byw. Dim ond yr her fwyaf o rhedeg busnes ac creu busnes newydd ydy'r dyfal barhad, ydy parhau I goelio yn dy freuddwyd I goelio beth isio greu, I beidio gwrando gormod ar bobl eraill. Ti'n gallu cymryd tips gennyn nhw a cymryd o'n bod, ond ti'n gorfod edrych ar dy hun a cofio dy weledigaeth a sticio iddo fo. Llwyddiant fwyaf, da ni wedi gwneud cymaint gwahanol bethau. Mae'r gigs reggae efo Mighty Diamonds a Julian Marley efallai wedi bod yn anhygoel. Ond debyg mae'r gampwaith diweddara gorau ydy yr sinema lawr grisia. Da ni marchnata, mae gennym ni sawl cyfrwng gwahanol I marchnata yma. Da ni lwcus I cael tîm o bobl ifanc sy'n dylunio efo ni. So mae gennym ni deunydd print o hyd. Mae gennym ni stwff social media ni, reit greu, Twitter, Facebook, Instagram, Flickr, bladi ble bla. Mae gennym ni hefyd ochr ffilm o'r projects. So mae gennym ni ochr elfen ffilm I roed fideos ar YouTube. Mae gennym ni'n gwefan ni. Hefyd da ni'n cychwyn project efo'r radio bro cyn bo hir. So fydd cell yn cael ei farchnata ar gyfrwng sawl platform. Diddorol. Dwi'n gweld yn hyn fatha dyn busnes yn hyn, lle. Dwi jyst gweld yn hyn di cael lot o hwyl yn neud beth dwi'n neud, ac dwi wedi cael mynd off I Coleg Lerpwl a di profiadu dinas a profiadu gwahanol bethau sgen ddinas I gynnig, lle. A dwi'n meddwl bod fi wedi just trio gwahanol bethau ac arbrofi digon I wybod beth sy'n gweithio a beth sydd ddim. Ond yn y bon, debyg beth sy'n gwneud busnes yn llwyddiannus ydy dy staff di. A bod chdi'n coelio am dy staff di, bod chdi'n rhoi heriau dy staff di, bod chdi'n rhoi llais I dy staff di, a dy staff ydy y peth fwyaf hanfodol, rili. A I orffan, faint mor bwysig di'r iaith Gymraeg i'r busnes yma? 100%. Gant y gant, ydy tad, ydy hanfodol. Da ni wedi dweud o'r cychwyn a busnes iaith Gymraeg ydy cell. Ac os ni wedi weld ar social media ni a bob peth, mae o'n benhybu na busnes Cymraeg ydy cell.